Loron di'ak ba maluk haree-na'in televizaun GMN, no rona-na'in Rádiu FM Nasionál, mak ita-nia Jesus Kristu hadomi. Ita hotu hamutuk selebra loron solenidade Santísima Trindade, Aman, Oan no Espíritu Santu. Ho tema Domin Loloos mak hadomi ema hotu ho domin ne'ebé hanesan. Atu haklean kona-ba tema ida-ne'e, ha'u sei lori ita bá rona hamutuk Maromak nia liafuan ne'ebé sei haktuir hosi Evanjelista São João, kapítulu 16, versíkulu 12 to'o 15. Iha tempu ne'ebá, Jesus lia-tun ba nia eskolante sira dehan: Ha'u sei iha tan buat barak atu hateten ba imi. Maibé oras ne'e imi-nia neon sei la to'o atu hatene loloos. To'o tiha mai Espíritu lia-loos nian, nia sei hanorin lia-loos tomak ba imi. Basá nia sei la ko'alia hodi nia naran rasik. Maibé nia sei ko'alia kona-ba buat hotu ne'ebé nia rona. Nia sei fó-hatene ba imi buat ne'ebé aban-bainrua sei mosu. Nia sei hahi'i ha'u, basá nia sei simu ha'u-nia liafuan atu hanorin imi. Ha'u Aman nia sasán tomak ha'u-nian mós. Ne'e duni, ha'u dehan ona ba imi katak, nia sei simu ha'u-nia liafuan atu hanorin imi. Maluk sira maka Kristu hadomi. Maromak maka domin-na'in. Nia domin mai ita ema la iha rohan, la iha limitasaun. Domin ba ita ema la iha sasukat, nia domin inkondisionál. Domin Maromak nian ne'e inkondisionál, la haree ba kór, la haree ba rasa, la haree ba kiak ou riku, beik ou matenek, nia domin ba ita ema ne'e hanesan. Domin ba ita ema ne'e hanesan ne'e ita haree selebrasaun boot ne'ebé ohin ita selebra. Ita selebra mistériu boot Santísima Trindade. Maromak ida de'it, sira na'in-tolu ketak-ketak. No relasaun entre Santísima Trindade, ita bele dehan relasaun domin. Aman mak halo lalehan no rai. Oan mai iha mundu atu salva ita ema. No Espíritu Santu hatutan misaun ida-ne'e hodi lori ema bá hamutuk ho Maromak iha luhan ida de'it. Mistériu boot Santísima Trindade ida-ne'e, ema barak buka atu deskobre, buka oinsá atu esplika, maibé ita ema nia kapasidade, ita ema nia matenek, ita ema nia rikusoin iha ita rasik labele atu komprende didi'ak mistériu boot ida-ne'e. Iha matenek balu ne'ebé buka dalan oinsá atu esplika Santísima Trindade. Tanba saida mak Maromak ne'e ida de'it, sira na'in-tolu ketak-ketak. Buka dalan oinsá atu esplika ida-ne'e. Maibé Maromak ne'e mistériu nafatin ba ita ema. Ita haree esperiénsia santu santa sira. Sira ko'alia kona-ba ida-ne'e. Sira hakarak atu komprende, hakarak atu esplika kona-ba Santísima Trindade. Maibé ita ema nia kapasidade la to'o iha ne'ebá, ita ema nia matenek la to'o iha ne'ebá. Por ezemplu, Santu Agostinho. Iha nia meditasaun, iha nia hanoin sira, nia hakarak atu esplika, nia hakarak atu deskobre mistériu Santísima Trindade. Dehan katak wainhira nia la'o hela iha tasi-ibun, nia la'o hodi hanoin tanba saida mak ida mistériu Santísima Trindade ne'e ida de'it, maibé sira na'in-tolu ketak-ketak. Wainhira nia sei hanoin, hanoin, nia haree labarik ki'ikoan ida iha tasi-ibun, ke'e hela rai-kuak. Hafoin Santu Agostinho dehan ba labarik ne'e, "Ó ke'e rai-kuak hodi halo saida?" Labarik simu dehan, "Ha'u ke'e rai-kuak ida-ne'e atu kuru tasi-been sira-ne'e hatama ba rai-kuak ne'e." Hafoin Santu Agostinho dehan, "Ó labarik beik-teen. Imposivel ó foti tasi-been ne'ebé barak, ó hatama ba rai-kuak ne'ebé ki'ikoan." Hafoin labarik ne'e dehan ba nia, "Ita-boot mós beik. Ho ita-boot nia kakutak ne'ebé ki'ikoan, oinsá ita bele komprende mistériu Santísima Trindade?" Hosi ida-ne'e, ita haree mistériu Santísima Trindade. Mistériu ne'ebé ita labele deskobre ho ita-nia kakutak, maibé deskobre ho ita-nia fuan. katak Maromak ne'e ida de'it, na'in-tolu ketak-ketak, maibé relasaun entre na'in-tolu relasaun domin. Relasaun ne'ebé iha unidade. Ida halo ida kontinua, ida halo ida haburas. No selebrasaun Santíssima Trindade lori ita ba reflesaun ida katak iha Maromak, iha mak unidade. Iha Maromak, iha mak domin. Iha Maromak, iha mak hakmatek. Iha Maromak, iha mak pás. Entaun Santíssima Trindade konvida ita hotu atu ita iha ne'ebé de'it haburas nafatin mistériu Santíssima Trindade iha ne'ebé ita iha ba. Tantu iha família, iha sosiedade, iha servisu fatin, iha ne'ebé ita iha ba, mistériu ida-ne'e ita tenke haburas. Katak iha ne'ebé ita iha ba tenke kria unidade. Iha ne'ebé ita iha ba tenke kria pás. Iha ne'ebé ita iha ba tenke kria domin. Ita buka atu hadook ita-nia an hosi hanoin aat ba ema seluk. Hadook ita-nia an hosi hahalok ida ne'ebé hakarak haketak malu. Maibé buka oinsá atu halibur malu, fó liman ba malu, servisu hamutuk, apoiu malu. Só nune'e mak ita bele dehan ita selebra duni mistériu Santíssima Trindade. Uniaun, iha unidade. Iha ita-nia família bele naksobu wainhira ita la hamutuk. Iha ita-nia servisu fatin ita la apoiu malu, ita bele sobu malu, wainhira ita la tulun malu, ita bele sobu malu. La iha unidade. Nu'udar nasaun mós hanesan, ita-nia nasaun sei ba oin. Nasaun sei avansa ba oin wainhira ita hamutuk. Maibé kuandu ita ida-idak hanoin ba ita-nia an, interese pesoál, interese ba ita ida-idak nia an, interese ba ida-idak nia kór, ita sei la atinje ita-nia mehi atu lori ita hotu hatudu ita-nia an ba ema seluk. Tan ne'e mistériu Santíssima Trindade, mistériu ne'ebé ke boot. Konvida ema hotu atu hakiak nafatin domin ida ne'ebé loloos. Katak se ha'u hadomi ema hotu, dehan katak ha'u hadomi loloos, moris loloos ne'e maka hadomi ema hotu ho domin ne'ebé hanesan. Ho domin ne'ebé hanesan katak ha'u halo tratamentu ba ema hotu ho domin ne'ebé hanesan. Ha'u la eskolla katak ha'u gosta ó mak ha'u halo ida-ne'e ba ó. Ha'u la gosta ó, ha'u la halo, lae. Hanesan Maromak halo buat hotu ba ita ho nia domin ne'ebé hanesan. Nia hatún udan ba ema hotu, ema di'ak, ema aat, udan ne'e nia hatún ba ema hotu. Nia hatún ou nia leno, ou nia fó naroman ba ema hotu. La'ós ba ema di'ak de'it maka iha naroman, hetan naroman. Maibé ema aat sira mós hetan naroman. Katak Maromak nia domin ba ita ema ne'e, domin ida ne'ebé ke domin loloos nian. Entaun Maromak konvida ita atu selebrasaun mistériu boot ida-ne'e, hatudu ita-nia relasaun di'ak ho ema hotu-hotu. Hatudu ita-nia hanoin di'ak ba ema hotu-hotu. Halo tratamentu di'ak ba ema sé de'it ne'ebé ita hasoru iha ita-nia moris. Tan ne'e, liuhosi selebrasaun ohin, selebrasaun boot mistériu Santíssima Trindade nian, konvida ita atu ita hotu hamutuk. Hanesan Maromak Aman, Oan no Espíritu Santu nia ida de'it, ita mós tenke ida de'it. Tanba ohin ita rona iha Evanjellu, Kristu dehan: Buat ne'ebé Aman nian, ha'u-nian mós. Katak Aman iha buat hotu, ida-ne'e mós ha'u-nian. No ida ne'ebé Kristu hatutan, Espíritu Santu kontinua ida-ne'e. No ita hotu tama iha parte ida-ne'e. Katak ita hakarak kontinua Maromak nia domin ne'e ba ema hotu. Fahe ida-ne'e ba ema hotu. Kria kondisaun ida di'ak ba ema hotu. Ida halo, ida tenke apoiu. Ida halo di'ak, ida tenke suporta. La'ós ida halo di'ak, hafoin ó mosu fali ó sobu, lae. Ne'e ita la iha hanoin ida ne'ebé di'ak ba ema seluk. Ita apoiu ema seluk liuhosi buat ne'ebé ita iha. Nia halo di'ak, ha'u suporta. Nia halo loos, ha'u apoiu. Nia halo la loos, ha'u korrije. Nia halo la di'ak, ha'u korrije atu bele halo di'ak liután. Tan ne'e mak ita kria unidade ida ne'ebé di'ak, iha ne'ebé ita iha ba. Iha família, iha ne'ebé ita iha ba, kria kondisaun ida ne'ebé di'ak, hakmatek, pás, hanesan mistériu boot ne'ebé ita selebra. Katak Maromak ne'e ida de'it, sira na'in-tolu ketak-ketak, maibé sira na'in-tolu ne'e ida de'it iha situasaun hotu. Ida halo, ida kontinua, ida habelar liután. Tan ne'e mai ho haraik an ita reza, husu nafatin Nai Maromak nia tulun bensaun mai ita. Atu liuhosi selebrasaun boot ida-ne'e, hametin nafatin ita ida-idak, haburas nafatin ita ida-idak nia fuan, atu ita haklaken ita haburas, ita hametin liután unidade, hametin liután pás, sai ida de'it iha ne'ebé ita iha ba, atu ita hatudu duni katak mistériu boot ida-ne'e iha duni ita-nia fuan. Ho Maromak ne'ebé aas sei hatuun nia bensaun mai ita, ohin, aban no ba nafatin. Amen.